Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong mo rin ang pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyan ni Miyerkules, Petsa 2 kan bulan kan Hunyo taong 2021. Kami ang sa indong makakairiba dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region. Joshua Martinez Jr. po, Mr. Siram. Mga kaaksyon, ang programang iniatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog, kan mga Bicolano, katabang, kan mga nangangaipo. Mga kaaksyon, inian, tabang, ora mismo. Live na live! Yan, marin Ngunyan ang na pagkahapon. Live kita mga kaaksyon na nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi as in 88.7 Radyo Oragon Biracatanduanes. Siringman live kita sa tuyang official Facebook page kan Action Co Center. So live na live kita ngunyan na Miyerkules. Miyerkules partner na grabe sa preparasyon, grabe so paghandal kan mga kabarangay ta dahil ngani sa bagyong Dante. Alagad partner dahil sa an mga Bicolano, mga reliyoso, makusog ang pagtubod sa mahal na Diyos partner. Dahil Dili sa kay kita. dahil sa taimtim or seryosong pangadjion kan orasyon Imperata. Ayan. Kaya si Dante Luminihes Yan. Babay. naglikaw. Nagduwa-duwa Oo. ang isip ni Dante. Dahil na, ngunyan, partner, dahil na siya huminapit digdi sa Bicol Region. ayan. Kumusta ron tangon yan, partner? Pero, partner, kamugtakan kan panahon. maski dahil naghapit digdi sa Dante, sarado ang mga mall. Siyempre. Bukas ang mga supermarket. Kasi partner, ini in relation sa pinaluwas na Direktiba. na daing opisina ang gobyerno lokal, ang opisina kan gobyerno lokal, siringman ang pampribado na mga opisina asin establishmento. Igwa man ning nagkakapir ang mga pribadong nagbukas. Igwa man kay mga tindahan na nagbukas. Iyan, pero partner, sa mga essential. kadaklan kan mga tindahan kunyan sararado. Maski sa mga ang supermarket, igwa dyan sarado, pero igwa man nabukas. Iyan, partner, pagtatao kaya nin kaligtasan sa lambang Kumbaga, parte ito partner kang preparasyon, buda, pag-andam. Yes. Na daiki, kung halimbawa man, tumama subagyo, daiki madiskwido. Correct. So mga katibaada na Dahil pinagsasabi. maperwisyo. Correct. Tayugon mo kung paralaugon mo sa opisina. Aram mo kaya, partner, Paralaugon mo sa trabaho sa mga sales lady. delikado.
tapos biglang inabot na kan bagyo. Ang probinsya problema. kan Albay kaya partner, itong gusto nila zero casualty. Tama. Kaya mas minawo tabi na magpaluwas na ning direktiba. Kung baga narekognisar ang probinsya kan Albay, narekognisar na ining sa tuyang lugar na pag-abot sa siringkaan ng mga sitwasyon sa panahon na may bagyo, pirmi kitang preparado, pirming areglado ang preparasyon. Correct. Daing madaog sa pirming handa, nakaandam tama. pirmi. Pero partner, kumusta lang taman gararan kamugtakan kan panahon? Kaya, ang Apudan masasabi ta na partner, ang pag-asa. Bago ta abang pigapudan mo ang pag-asa, ang masasabi ko lang, thank you Lord! We're all safe. Salamat Lord! Ayan. Pero partner, ang probinsya kan Albay and Bicol Region, mayo na nin typhoon signal. Sige. Yan, nagsimbag na sa imo sa pag-asa. Ayan na, nasa linya na tabi ang pag-asa DOST. Hello? Ayan, di naglalaog. Hello, maray na pagkahapon tabi. Si Remy po ito at si Joshua Martinez ng Action Co Center tabi. Okay, Diyos marahay na pagkahapon po sa inyo, Ma'am Remy, asin sa kay sa action ko, asin sa gabos na taga-subaybay kang action ko. Sa pag-asa po ito, Ma'am. Apo, Sir, si ano ini? Si Melvin. Apo, Yan. Melvin Almuela. Yes, Sir Melvin, kumusta tabi ngunyan? Ano natahay? Inatabi si Bagyong Dante. Opo, Diyos marahay na pagkauto po sa mga taga-action ko, asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kang action ko. Sa ngunyan na pet sa Hunyo 2, 2021, sal down ning Miyerkules ning pagkahapon, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Kasabagong alas 10 ning pagkaga, ang Centro kan Tropical Storm na si Dante ay nasa may pigakalkulong nasa distansyang 115 km, sursirangang kang Calapan City Oriental, Mindoro, o nasa distansyang 190 km, sulnupan sulnupan kang Legazpi City, Albay, sa coordinates na 12.8 degrees north, 122.0 degrees east. Taglayang kusog na duros na abot sa 65 km per hour, asin pagbugso ning duros na abot sa 90 km per hour, habang naghihiro pasiring sa norte sulnupan sa rekas na 25 km per hour. Bukas po ning pagkaga, ini po ay pigakalkulong nasa distansyang 115 km, sulnupan norte sulnupan kang Baguio City, Benguet. Asin pigilauman na isa na lamang po itong tropical depression. Sa Biyernes ng pagkaga, pigakalkulong nasa distansyang 215 km, sulnupang kang Basco, Batanes. Asin sa Sabado ng pagkaga, pigakalkulong nasa distansyang 520 km, norte-norte sirangang kang Itbayat, Batanes. O isa na lamang po itong low pressure area. Mantang din naman kitang naman na tropical cyclone wind signal na nakabandera sa Kabikulan. Ngunya na pagkaldaw sundo po sa pagkaga, ang tropical storm na si Dante ay magdadala po ng maluya sundo sa moderado kung minsan makusog ng mga paguran ligdi po sa Kabikulan. Mantang si Dante po ay padagos na maghihiro pasiring sa norte sulnupan sa Sinmarani po sa may parte kang Oriental Mindoro o sa southwestern portion ng Batangas. Bago po ito pwedeng mag-landfall sa may Bataan mamayang Bangi. Ito pong tropical storm ay piga-forecast na mamamantinido niya po ang sayang kusog bago po ito mag-landfall sa mainland Luzon, or after na mag-landfall po ni sa mainland Luzon ay maluya o niyasin magiging isang tropical depression na lamang po. Opo. Sir Melvin, hanggang rin pa mamamatean ang epekto kainio ni Dante sa Bicol Region. Asin mo rin ta, masisilayan sa liwat an Haring Saldang. Opo po. Ito pong si Dante padagos po ining makaka-apekto sa tuyangon niya na pagkaldang siring po sa aga, pero sa mga Biyernes sa Sabado po ay malalas na yung epekto po nito, pero magkaganon pa man po ay yung nasaan pong makaka-apekto po dito po sa Bicol Region na yung easterly o kaya yung localized thunderstorm na pwede po magdala ng mga katamtaman hanggang sa makusog na pagulan, so na pwede rin pong maging dulot po ng pagbawa-paghuhukang daga. Sir Melvin, since mayo nakita ning typhoon signal, pwede na ba or ligtas na para sa tuya mga saradit na parasiran paglalawod? Sa ganyan po, maski mayo nakitang nakabandera na naman tropical cyclone wind signal. Sa ganyan po,
hindi pa advisable po na magpalawod po, lalong-lalo na sa mga saradit na mangingisda po nita. Kailan po ito pong si Dante ay nakaka-apekto pa rin po dito po sa western coastals ng Bicol Region. Nasin maski mga po doon sa sirangang coastals ng Bicol Region ay malakas pa rin po ang mga pag-alon dahil sa epekto ng naka-list na pagkaldaw sundo po ngunyan. Kaya hanggat maaari ay huwag muna pong pumalaot dahil hindi pa advisable. At kung sa mga tropical cyclone na warning na signal ay pwede pong kuruat na pagkahapon ay magbandera po ng gale warning. Opo. Last na lang tabi, Sir Melvin, pirapa tabi ang pwedeng lumaog na bagyo sa Pilipinas ngunya na taon. Ang ngunya na taon ay halos tiga kalkulonitang nasa ano pa po. Nasa 16 na bagyo pa ang pwedeng maglaog. More or less mga 14 to 16 na bagyo ang pwedeng pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Opo, 14 sagko 16 ang pwedeng lumaog na bagyo sa Pilipinas. O, sige tabi, Sir Melvin, anytime na lang tabi, makikipagbalita na lang tabi kami sa kamugtakan kan panahon sa paagi tabi kan pag-asa DOST. Maraming salamat tabi, Sir Melvin Almuela. Mabalas man po asin marhay na pagkahapon sa mataga-action ko. Alright. So, yan ang kabugtakan kan panahon. Igwa kita partner in 14 sagko 16 pa na pinaglalauman na Ngunya na bagyo taon. na maglaog sa Pilipinas. Pero kung 14 o 16 pa ang piglalauman tang bagyo, siguro gibuuntang mga 88 an sa tuyang pagpangadyi nin 88%. Dahil 88 kada bulan Kada bulan. ang pagpangadyi takan Orasyo Imperata. 88 bises? Oo. Oo. 14 ang gandi sa iso bagyo ngunya na taon. Sabagay. Mas, Indeed. pero actually, partner, dapat Dakol-dakol gani, unta. gibuntang ugali na maski daing kalamidad, daing man na Iyo, problema, tana, minsan- ang pagpapangadji dapat, partner, taimtim, as in, Minsan nakakamali siya ang mahal na solemn. Diyos. Mm. Nakakarumdum sa ngay mag-Orasyo Imperata pag medyo paabot ng bagyo. Pag mainito ng panahon, maray ang panahon, medyo iba man. TikTok ngayon pigigibo. Dahil nag-Orasyo Kita ba Imperata. kaya mga Bicolano partner, talagang rikas sa tuyan, magiging maugmahon, ang magiging positibo. Ako na mamalisyan ko sa Facebook. Na. Pag maray ang panahon, sige anti-TikTok ang tawa. Pero nga ni, pag may burubagyo, puro Orasyo Pero Imperata. partner, nailing mo duman, may nag-challenge sa tuya Oh. na dapat isabay ta ka sa TikTok. Diba? Mas maugman sa tuya mga parantabay kung sabay kita ma-TikTok. Ayos Sinabay partner. Sinabay. Modern, Gusto namin buda, yan. so usual na Kaya read. mga tugang, Beat. maski na nga ni po, dahil man kita tinamaan na kan bagyo, giraray, ang importante, ang pag-iingat, ang pag-andam, ang preparasyon, dahil paglingawan. Sabi nga ni baga partner, kang iba, grabe nga daang nga iuuran, pero nga hain man nga suuran. Dahil Dahil na, dapat pasalamat ipagpasalamat. Move on na kita. Correct. Lord, thank you. Thank you, Lord. Inarayo mo tabi ang Bicol Region Sa sa katibaadan. anuman na katibaadan dara And ni sana Bagyong Lord, Dante. sana Lord, ining 14 or 16 pang bagyo ngunya na taon, sana dahil na ini mag-agi sa Bicol Yan. Region. Sana matunaw na lang ini sa kadagatan. Kung pwede Lord, duman inim sa mga lugar na ding tamo. Daing tawo, sa inyo yan. Sa tao sa Sa nakandagan. tao kandagan. Pero aram ta partner na talagang anong mandaan mangyari, pag aranian, puso mo asin isip mo sa mahal na Diyos, pero may kaligtas. Kaya salbado kita dahil siguro sabi ko nga ni epektibo yugod man kun ribu-ribu ang nangangadji. Dinangog kan mahal na Dios. Milyones, Ang bilyones pabibi. na mga Pilipino, asin mga tao partner, Eh, tama. ang makusog ang pagtubod sa mahal na Oy, Diyos. bago pala malingawan, mag-tag, mag-comment, mag-share ka mo, tamay manggaganan Yes, dahil tablet. paglingawan tabi, every episode can action ko center tabang ora mismo, perming may manggagana nin tablet asin cash prize. Pirang kunyan ang cash. 1,000 pesos. Ayon, kaya antabay ka mo, tuto ka mo, digdi sa tabang ora mismo. Sa samuyang pagbabalik, iwal kan duwang aki. Aramunta. Laging iwal partner, ning duwang ina, asin duwang ama. Iwal kan duwang aki, nadamay na suina, Syempre. nadamay pa su ama. And abangan nindo, taural daw na live na live. Yes, everyone in the afternoon tabi, maantabayan nindo ang action ko, tabang ora mismo, live. Live na live. Yes, live Kaya na live. may actual na interaction kita sa mga comment Oo. nindo, actual minang mababasa. Live na live minang mababasa sa indong mga comment, at sa indong mga opinion, mga reaksyon. Maray na pagkahapon Pati kay yan sa si indong Joy. mga pagpapashoutout. So mga shout out, komento, pagbati,
I-comment na nindo, tagbabasahon mo yan. Araw ko niyan, si Jocelyn Mindina Nakantabay, si Gail Imperial, si Joy Z. Ayan. Si Tagalibmanan, Camarines Sur, dyan sa Barangay Bigahon, Sur. Marina pagkahapon, Gail Imperial, Jocelyn Mendina. Marina pagkahapon. Mary Grace Mindina Arienda. Ayan. Yan, Magandang araw po. Magandang hapon din po sa inyo. Sige lang, taga Biga, Aligaspe. Kaya kung live na live kaming duwa ni partner, pati man ang sa indong mga pagpapashoutout, ang sa indong mga comment, live na live. An istorya, manungod sa iwal kanduang aki, na naging iwal kanduang ina, na naging iwal mang kanduang ama, abangan sa pagbabalik kang Tabang Ora mismo. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig. Ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni sa inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawag digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol. Digdi sa bilog kay niong resettlement sa Samuya. Kami po, sa ngaran po kang organization, ang BRAID, ako lang po ang Samuyang pasasalamat, araw kaya ta, nautog manggilayon sa Samuyang pangaturugan. Kay Goki, so itong maray na inuman baga ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalulingan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa irarong. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan,
Ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. Sa tuyang papasyaran, ana mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdilan yan sa Action Ko Online TV page. Nagbabalik mga ka-aksyon, ang tabang ora mismo. Yaon mga ka-aksyon, ining duwang lado partner. So nagre-reklamo, as in pigre-reklamo. Kay Pigre-reklamo? bantang nyo mga ka-aksyon, si Melody Ambuyaw. Yun iso mga ina. Mga ina partner, Kan duwang duwang aki aki na na nag-iwal. nag-iwal. Oo. Pagkatapos nag-iwal naman sa duwang ina. Siyempre, pati partner. sa duwang ama. Bako magayod pag-iiwal, kaya lang siyempre madadamay. Sige. Araw talaga kaya ang sitwasyon kasi ang mga magurang kargo, ang mga aki. Buda, siyempre, ang magurang minasurog sa aki. Siyempre. Pero dapat, partner, so tama. So agum naman, minasurog man sa agum. Dapat. Kay banda mga ka-aksyon, si Melody Ambuyaw, as in Meryl Joy Bibal, kunya na paghapon, nanganing pag-urulayan ining issue na iwal kan mga aki. Melody, ining nakayelo. Nagre-reklamo. Dilawan. Aha. Si Mary Joy, pulahan. Pulahan. Okay. May Sa song. pula, sa yelo. Sa pula, sa yelo. Aha. Yelo sa pula. Okay. Maray na paghapon, hindi mo na kita partner sa Sa yelo. nagre-reklamo. Ano tabi ito, ma'am, na sa ibong pigre-reklamo, as in, Melody. nata nagkaigwa ka mo ning day pagkakaintindihan. Taga science in the partner. Taga Buraguis. Buraguis, Legazpo City. Yan, sige. Sige po, digdi po kita. Yan kay Kapitana Sa info, Bariso. okay na yan. Sa info, Pakira ni po. nagpuon an sa indong pag-iringan, asin ano ang nangyari ta nag-iwal an sa indong mga aki. Sa pakilaog po kan mikropono. Digdi po, Yan, ma'am. sa laog Sige. yan. Oo. Yan. So, aki, Sige lang, ma'am. Okay po yan. Pakikusog lang po kang boses. ko po kaya, piglog po sa arong. Mhm. Tapos, niya po kaya naglog po sa arong. Ito, inot po kaya nag-agi po naman sa arong, sa aki niya. Sabi po kang mga aki ko, di magparduro dalagang tamay mga ayam po kami. Tapos, yun na po ito, Madam Sir. Pagkataas po naman sa taas, tigparagara po na po sa aki ko. Di po pagpaagi. Siyempre, mga ayam po ba kami? Apat po ang ayam. Sa madaling sabi, suaki mo na sa laugan arong. Opo. Nag-agi suaki kay nini pulahan. Opo. Pira ng edad kan aki mo? 5 years old po kayo. 5 years old. 5 years old. Saya? 12. Sige. Pira po ang ayam nindo? Tulo po. Tulo. Pira ang aki mo? Apat po. Apat. Mas dakulan aki kaysa ayam. Pardon? Pero dakulan ayam ninda. Oo. Pero balik kita duman. Ano ang pinunan? Sa nata nag-iwal, naglaog suaki niya duman sa... Tapos nagbaba Arlindo. po ito, ma'am, sir. Nagbaba po sa aki niya. Pakagapo po sa atop mi. Nagbaba po sa kwarto mi po. Pati po sa pintoan mi, pigpararang ka po. Tapos naglaog po siya duman. Ito, pigpara ano na po sa aki kung sa aki ko pong 5 years old, pigpara labok na po sa pandok, tapos po sa payo, sa bitis, digdi po. Pigparabanog kan sa Opo. 12 years Opo. old, so 5 years old. Opo. O ding laban so 5 years old. Opo, sir. Di rogado so aki mo. Opo. Lalaki o babae so Lalaki aki po, mo? sir. Pag Di rugado? mamati niya po, sir, so payo niya po ngunyan. Anong kan mailing mo sa itsura kan aki mo na pigsasabi mong linabok, anong nangyari? Siyempre po bilang po yun na ano po, kung naadin mo po sa aki ko, taday po nakakatanong sa aki ko. Ano, nasang- duguan so aki May mo mga kanabata mo? nagbuburbahilat, tapos digdi po may bukol po dig sa payo. Nagpa-medical ka mo, nanay. Dahil man po ako, madam, nagpa-medical gito. Sabi ko po, iriwal masap kumaari. Pero nailing ko po, pagka utro po aldaw, iyon na po ito, nagbarahilat tapos kamot, so pandok. Ito partner, so piniling sa kuya na Kaso video. rin nangyari yan? Kang January 4 po. Pizza 4 pa kang iniro. Oo. Ano ang nangyari? Medyo napahaloy so sa indong dahil baka mo nag-urulay sa barangay. Paano ko na po, madam, sa barangay po. Kaso, papalo up ko man po, madam. Di man po pig-release po kang sekretary po duman. So madaling sabi, nag-alawig sa panahon dahil Opo. lamang Dahil ka muna ayos sa barangay. Dahil ka muna Dahil man ayos sa po. barangay. Pero nagampangan na ka mo sa barangay. Opo. Nagampangan po kami. Tapos sa ampangan niyo po sa barangay, nagingirit pa po sinda sa mga naka-insulto po. Yun na po. Pingiritan ka mo? Paano po ang pagngirit? Ayan, pingirit na po kami. Tapos agum niya po, nagbanta po pagpaluwas mina. Pagluwas na sana, mag-irstoryan ka sa lusan sa kaarong nindo. Yan, nalugan kami gaan. Ang gusto mong sabihin, so agum na pati Opo, so opo. agum na lalaki kay ni Mary Opo. Joy, nag-intra na. Opo. O so agum mo kumusta man? O di, syempre, nadagit man po sa agam sa agad. O sige, nango niya natulos. Probarin na kung anong gusto mong pag-ururunan. Inarugot po ka. Hain So ka mo nagka-personalan na.
Opo. Hain ka mo kan panahon na naglaog suaki niya sa araw Nasa nindo. trabaho po kayo, madam. Nasa trabaho. So at that time, murang nagbabantay na Opo. Yang po naman, so 10 years old ko pong aki. so 10 years old. Mm. Actually, partner, may pinailing sinda sa tuyang video na talagang linabulabo suaki. Nabidyohan? Opo. Oo. Nagbidyohan po, sir, kang aki ko po. So natata itong nag-videong aki dahil lamang sinaway. Takot So, man po ito, sir. Babae po ito, ma'am. Babae, so po. nagbidyo. So sa ko po pong aki, piglabok pa po, pagpaluwas po, pigsuntok pa po sa may panga. So, O, sa aki ko pong lalaki. nagpirang taon man? 7 taon po. 7 taon, Opo. nasuntok pa kay itong 12 years Opo. old. Pagluwas niya po. Anong nangyari ta dahil ka mo naayos sa barangay? Ano? Inakturan ka mo ni Kapitana? Anong nangyari? Gari kami pa po sir ang pigbabaliktad po ninda na ano na sukat da pigbayaan da po sa aki arog da po kaan. So, Garo dahil ti paluwas natawa ka ni mo pa may kasalan. dahil natawa ning aksyon, kamo pa sa pigbasol. Oh. So ngunyan, ano tabi, madam, sa bagay, dagugunta mo ng side niya. Oho. Pasiring kita kay madam kitang Mary Joy. Mary Joy. Sa pula naman kita. Sa pula naman kita. Pagkatapos Nanay, kan sa totoo yelo, ba? sa pula. Totoo po ba itong mga pigsasabi ni madam, manungod sa imong aki? Pira na ang edad kan sa imong aki? 12 po. 12. Ano, manay, maiisog talagang lahi nindo. Di man, araw mo niya, napikon nakapula lang ka. talaga ito, sir. Araw niya, nakapula ka, medyo palabang ka talaga. Oo. Napikon. Napikon, so, 1 years old ko kayang aki man, pinakaputan daki, odo, may plastic na odo. Tapos, Siya nagpakapot? Otong sa aki niya. Mhm. Tapos, so, 3 years old ko man, tigpaparabansagan, tigbuli. Anong bansag? So, ngayon, nadapa na, tigpaparaulo ka na, bakla ngaya, tanagibi. Tapos, siyempre, so, winalatan kong mato sinurog. Nag-react. Wara man na may maano. Di siya so naman sa So buot sabihin, So, ang gusto mong sabihin- wara ka man sa arong Opo, nindo. Partner, nag-deliver klaradong mo ko lang. ako. Subago ang pigsasabing rason ni Manay, dahil sa pagsaway, dahil pag-agi na may mga ayam. Pero iba man ang bersyon ni Manay, Mary Joy. Oo. Bako man so tungkol sa ayam, kundi tungkol sa pagbansag, Buda pagpakapot kang pagpakapot ano. kang uho. Ikaw man pakapoton mo. So ibig sabihin, may history partner kung nadagit. Oho. Ariyan na pigisabi mong pagbansag buda pagpakapot kan uho, kan parehas na aldaw na itong may nangyari. Opo. Kang January 4. Oo, pero aminado man po ako na sala si aki ko. Kaya nga, Luminaog sarong kan may harong. oo, sala talaga. Linusob kan aki mo. Opo, Gusto aminado. sabihin, maisog kan aki mo Manay. May isog, tinurog nga ni sa mga tugang niya. Ano maisog talaga ang lahi nindo? Ako, hindi ko lang aram. Bako man gayod, sir. Si mister mo. Hindi ko man. Kung maisog, kung may irarason po. Kung may irarason. Opo, oo. Pero tabi nanay, ano ang naging lakdang nindo? Kang naaraman mo, Ayun ang nakaabot ganito sa indong Karaman. Na may nangyari. nasuaki mo. Binanog-banog. Ano nga pod ka sa tuyak? Pinamadahan. Oy, binanog-banog Opo, suaki kung- ni Manay. Kang naaraman ko po ito, banggit. Tapos pagkaaga po, nagduman po ako sa arong ninda. Tawo po ako nagampang sa inda. Nagagad yan Opo. dispensa. Anong Kami sabi mo? dawa. Sabi ko, Pero dawa kamo, kaming aki. nagtitinuan man ka mo Opo, dati? Magbarkada ka mo? oo. Tapos, Nagtatawa naman ka mo kipanira Iyo pag po, opo. Halimbawa, nagluto siyang urabang, pigitawang ka ma. Nagluto ka man ng langka, pigitawan mo Iyo ma. po, So yan ang oo. dati nindang relasyon. Oo, ta partner. Magkapitbahay. Hali kami kaya sa lugar ninda partner. Ang dingding Magkapitbahay. ninda, magkadukot. Kaya sigurado, pag udto, pag nagluto siyang panira, nagatauman naman. Dati maray ang relasyon. Malaray ang relasyon. Oo. Ngunyan tabi, nanay, ano ang digda ko sa ibong. Ano ang plano mo ngunyan tayo ipinaabot mo sa Action Co Center? Iniong sa indong problema, ano ang kahagadan mo, anong kamautan mo na ipaisi sa saya, kaampang mo na. Sa kuya lang po, madam. Wala man pong Pakikusog lang po problema. ka po. Dapat po, kung arog na po kung nangyari po sa aki ko po, di niya na po pigsurog. Dapat po, niya na po So, ano po ba? Dinisiplina na. Disiplina na po. Arog po kayan. Gusto mong sabihin, sinurog pa ni Kuyan? Sinurog pa kainin ni Manay Mary Joy Suake? Iyo po ta. Di ko man po nga namati na pigdagitan ni dalam ko po pigbadulan po sa aki. Kaya, Ano ang namatian mo kang naaraman mo, buda nailing mo sa video na talagang suaki mo, nakulugan? di siyempre, sa totoo po, madam, gari ko po man sinda po, madam, lusobon, ta. Siyempre, sa aki ko po baga, madam, arog, 5 years old. Pero di ka ba naglusob? Di man po, ta, siyempre, pig-isip ko man, so ano. Nagduman lang sa arong po.
Okay, ngunyang ka nagduman ka Dahil na. ninusob pero nagduman sa arong lindo. Oo. Nagduman siya, nakauro niya si Agom ta ako. Yan sa kwarto, may namati man ako. Anong sabi? Sabi niya, ito nga yung suaki ko na ang tig parabong da. So suaki niya. Di tigtaraman ko mo po si Jay, suaki Oho. ko po. Nasala nga ni. Tapos pagkaaga po, dinuman ko siya. May tigpost pa sa video at sa video sa FB po. Pinost sa Facebook? Sigurado Opo. may pinost ako. Ilingon mo di account ko. O sige, ilingon mo. May pinos. Ilingon mo. May ebidensya. Ilingon mo. Aba daw, yan na, ilipigluluwas na mga tugang ang ebidensya na po sa Facebook. Oo. So, pigdi-deny mo na nag-post ka. Ano yun? Screenshot. Screenshot. Pero, initabi ko, pero, account mo ba ining Melody Losito? That was January 5. Okay. Kumbaga, wala man siya kikaption, Pinost niya lang. pinost niya lang. Ayan. So, igwa man kay mga nagkapirang comment, nakuha mo ba sa mga na-comment digdi? Okay, ngunyan din nagduman ka na pagkaaga. Ay, opo. Nagduman ka na, anong nangyari kan pagduman mo? Okay na, tinanggap din po. So, tigagad kong dispensa. Nag-ayos na po kami kato. Nagkasundo na ka mo? Oo. Nailing mo so pig-post niya sa Facebook na video, ano sa pagmati mo na nabalgar kan ni Mrs. Sa ibong? Gari parang pinasupog po sa akin. O sa comment kaya dako lang mga garitig so parang sa akin madidepress baga sa akin po. Tig para taram king mga malaylai na di man indaaram kung ano talaga, kung anong rason. So bilang sarong ina, nakulugan Nag-react ka ka, ba? nag-react ka, Ayo po. na nailing mo. Oh, pero di Video ka ako na po aki ko mo. duman nag-comment ni paliwanag baga so side kang aki ko. Taabo ko na nga po kay Ribok. Kaya nga ni pagkabangi po nagduman talaga ako sa inda. Naramdaman ko lugod partner ang mga pag-post. Siya, siyempre, so ina niya, nailing niya so post sa Facebook. So, Video aki ka niya. naki niya. Na nagpa, Oh, ito, tawi itong pinos. Ako nga ni, ayam sa naso ipinos ko. nag-react ka. May tawag nag-react. Oo. Pero deny ni Mary Joy na dahil siya nag-post. Pero, Melody po. yaw man kayo dumang partner. Iyo nga ni, may ebidensya na nag-post. Pero ang pinaka-objeto talig di partner, maraman kang Ang pagkakaiba doon partner, ang pagkakaiba, siya pigdi-deny niya na nag-post. Siya. Pero niya, duman, ako, dahil ko pigdi-deny, nag-post ako. Pero ang pinos ko partner, ayam. Ayam. Ang nadagitawo. Pero balik kita digdinanay. Sige. Ano tabi pigdi-deny mo na dai ka nag-post where in fact igo talaga ning ebidensya na talaga nag-post kay naako mo na account mo ito. Account ko po ito, madam. Kaso, syempre po, nailiw po baga Sa sobrang gulo-gulo mo. Sa sobrang pong gulo-gulo Sa ko. emosyon mo, grabe ang dagit mo. Initial Kaya na-post mo ito. reaction. Opo. Initial reaction Tapos para na. po, sir, Nai-post mo? Opo, para po, sir, mapaabot man po, sir, sa lula po ka itong sa taga ibang bansa po. So, ginibo po kang ako-apo niya po, sir. Ang Nasa bugol ibang po. bansa ang lula. Opo. Friend mo sa Facebook. Opo. Ayun. Ngunyan ba yaon pa o Dinilit mo na. Opo. Delete ko na po. Aloy na po. Okay. So iyo nag-post ka. Opo. Okay. Pero sukulog mo po, madam, kang aki ko, mas makulog po ito para sa maniniwala ko. At ito pusa na ito. Opo. So, Mas aki ko makulog po, sa akin. Muta actual Physical. sa pagkabanog. Opo. Physical. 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 Madam, sa inyo po, Oo. so ano Actually, po po. yaon sa kuyang kopya Okay. kang ano. So ngunyan, ano ang gusto mo ipaabot kay Mary Melody? Joy. Mary Joy. Siya si Melody. Kaya kay Mary Joy, si Melody. Okay. Ano ang gusto mong ipaabot kay Mary Joy? Kampang mo ngunyan. Ano ang gusto mong mangyari? Dapat di mo Ipabulong? pagkonsente ng aki mo. Tas ang So, aki ibig ko, mong sabihin, tigko-konsente natutruma. Opo, naturuma po, madam, ang aki ko po Di ko ka ito. tigkonsente Hindi po, po. madam, nagluluwas. Kaya arong. Tapos, arong mo po, madam. So, pintuan po, niraot po. Pigparayog-yog po kang aki niya po. Naraot sa Opo. pintuan. Di anong gusto mo ipairahi dapat? Dahil man po, anong konsente niya po lang sa aki niya. Konsentihan Ay, dahil lang. po, ang... Dahil pagkonsentyon. Dahil po pagkonsente Ibig sabihin, lang. tigko-konsente. Opo. Nya, itong sabi mong may mga makulog sa aki mo, ano dapat ipabulong nila? Yan ang request mo? Opo. Siyempre, sa payo po ito, sir. Tapos, sa Hanggang ngunyan, dahil mo pa napapatsikapan? Dahil pa po, sir. Pakira nilang kan mikropono. O, Ano ang reaction mo, tabi nanay, na sinasabi niya Niraot sa pintuan. pigko-konsente mo daan aki Hindi mo? ko pa ako tigkonsente. Tigdagitan mo po itong aki ko nasala. Kaya nga po nagduman ka ni ka ako sa inda.
Tapos, okay, na ako tabi, maray na, nag-anuan ka, nagduduman pa ako sa arong ninda. Pirang bulan naman baga po. Muna mo reglado na. Pag una ako, reglado na. Tapos ngunyan, kang May 14, may nagpaano naman kay barangay na, nga to reklamo. Nag-ururong po kami sa barangay. Ano nangyari? Ano po, sabi ni Kapitan, na ayos naman pala ini ngaya, nag-agad na pala na dispensa. O ano pa ngaya problema nindo? Hindi, so pintuan man ay route pa da. Di man sila nagano kang pintuan po, kang naguron kami. Tapos Day man may nagsabi makulog ka pa da pintuan. so aki. Kaya ni, di man sila nagpa-medical po. So may mga akit. Pero kung halimbawa may makulog, Eyo. pwede mo na pa-check upan. Opo. Pero nag-uro na kami kato. Pero nanay, willing katabi na mag-agad ng dispensa kay Mary Joy. Aloy na po ako nag-agad na dispensa. Kay Melody. Nanay Kay mo ako, Melody and Mary Joy. Para Tama, sinda po oh. ang nagproblema. Hindi ko lang aram kung anong problema ninda, kung nataigaw na naman ini. So, Sinda po nga po nindo. Gusto mong sabihin, haloy na nagtuninong, an issue, tapos biglang nagbalikan May Ayun 14. po. kaya Sinda na po nangangalas may ka. O anong problema. nangyari man ay nagbalik kan May 14? Pwede naman po ko tariyan, sir. Kaso kung last March po, so aki niya po, naling ko po, pigdutulok naman po, so aki ko pong binugbog ang aki niya. Sabi ko po sa iya, Matso, ilingan ng aki mo, tigtulok naman sa aki ko. Nag-comment po siya sa nagduman po ako sa Inda. Sabi niya po, gibo-gibo ka naman kang istorya. O sabi ko, di po ngo niyan, di na ako sa'yo magparasumbong. Inarugan ko po kayan. Magmadi ka mo? Ayun Opo. po. Uyugon mo an. Pero so ano po, yung Gusto mo tigharas sabihin, Mary niyo po. Joy, madiyon mo si Melody. Natay Ikaw man to, din kay naman, say no? aki ang may tinubong. So, aki So, ko aki pong ko po. binugbog po. Ito Tinubong po, niya. Tinubong niya. Ninang Kaya kapalan. nga po. Ninang Kaya nga, di mo pa kapalan. ako nag-ano na konsente kang iriwan nga ni po ang kang aki. Para Yan sinta paano po. man nag-react na so mo na kung pwede nga, dahil nga kita, magtira. Pero ma'am, nailing ko kayo sa video, sa edad na 10 years old, bako normal, na mangbungag ka nin 5 years old, bun mailing mo talaga, partner. Grabe talaga pagkabungag. Grabe talaga. Ba't nag-training man sa, dahil man nag-training sa MMA so aki mo? Kano man po, so ginibo ninda pong pagharas sa aki ko. Oo. Ma'am, sa pagharas kang ago ninda sa aki ko po. Na pag Iranin mo man, iranin mo. Pigdaraman lang po, madam ni Agum na, di ka utruhon mo pa yung tapapadulan pa ka ilingon na. otrohon mo, ilingon mo. Makangharas min po ito. sinabihan ka na Sinabihan. Yung Oo. ako duman, sir, niya, sabi, Ano sabi niya gumawa? sabi, di mo na pag-utruhon at sa dayuton pang aki ko. Hinarugan ka iyan. Ikaw man manay, day ka man kitinaram sa aki niya. Wala man po ako, hindi man ako nag-intindi nga sa akin. Mga aking nga ni iwal. Pero Di man ikaw ako nanay, sa nag-ano po. pagmati mo, at the age of 10 years old, normal ba sa sarong aki na arog kaya na mambungag nin 5 years old? Di man po normal. Kaya nga po, nag-aagad ako. Grabe so agad kong dispensa po. Pasensya. Okay, alimbawa ngun yan, kaya mong pakiurunan si Madi mo? Na. Kung gusto Oo, mo mag-agad ka magagad ng dispensa, kung ano-an mo yan mo na baka yaon pwede sa pa ka mo buhok magkasundo. mo. Ta kami, ang tunay na kaubeto kang programang ini, baka sabihin nindo, pigbubulang mi. Oo. Dahil po, Pinapalawas ang ubeto mi lang mi digdi, kung ano ang sa'yo ng siring kan sentimento. ubeto ni Congressman Saldico, ni Congressman Pido Garbin, kan ako Bicol Party List, nakitang mga Bicolano, Magkaburunyog. mag-iriba-ibanin maray, maging mga happy. Kaya baka pwede pa na magkasundo. Ako, sir, di man problema. Abot Manay nga Melody, kiri po. may pag-asa pa na magkasundo sana ka mo? Para Kira pinaarabot nilang na po sa digdi. mikropono. Oo. May pag-asa pa? Ano anyaon dyan sa imong daghan na medyo nagagabatan ka, itara mo. Ano, pwede pang magkasundo ka mo? O ano talaga ang gusto mo Ano ang mangyari? gusto mo, Melody? Tay kay narani mo inidigdi sa Samuya, asin gusto mo makampang si Mary Madimo. Joy. Ang gusto ko lang po, sana arugan ng aki mo, di yung pagkonsentihon, tapos aram ko man po na, so aki ko, ninang po siya dapat, tinaraman niya po, kisa tama ba ko, so aki niya lang po ang pigaparsurugan niya. Paduang bisis ko na po siya sumbong na pigtulok po sa aki ko, nagtatarang pa po siya, nagpapara, lang po ka istorya da Kung mag-agad ka kay tawa, duman sa inang anak Pero mo sa ta, mga ito ang aki ano mo, mo. sa mga gibok ang aki mo, dahil sana. Pero ikaw man ay, kaya mo pang mapatawad si Madi mo? Ako raman akong gibo, sir. Melody. Ara mo ba na suaki mo may ginibo din sa aki niya na dainin do na araman? Kaya nga ni po. The reason why nagkaigwanin arog kayan. Ito, sabi niya po, iiriwal na po. Pero di mo po kami nagsabay-sabay Pero talaga. Melody, again, ang apot ko, kaya mo pang mapatawad si Madi mo, na Mary Joy? Panag-agad sa imo ng dispensa, si Madi. Iyo po.
Okay. Ayun. At least may nadangog kita. Oo. Sige daw, Tabi. Paano anta? Ano po ang mensahe mo? Kay mamaya, Atsan, partner. Sa bagay, Atsan. Atsan, Gusto Atsan. ko na kaya partner Kasi na may madamo iapot pa ako eh. Igwa pa. May iapot pa ako. Sa bagay, kumanay. sige. Kukumustaon ko. Kung kumusta man naninang ine. Ano, kuripot? O Oo. ano, nagatao man Paano sa man inaanak? maging ikaduwang magurang? Ayan. Mga tugang, sa pagbabalik kang tabang ora mismo, ang pagpapadagos kan istoryahan sa pagultanan kan magmadi. Na ang mga aki nag-iwal, pati na sa magpadi nag-iwal na, kaibanan man ang resident legal advisor kan programang initabang ora mismo, si Attorney Edward Baredo. Diyan lang kamututok sa Tabang Ora Mismo. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo ulit. Dakula ng sambuyan ko mga mahiling na kamo magma kamo salamat lagi kakulang benepisyo with this blessing, with this testimonial sa mga sa mga mahiling mas lalo kami maigos mamatawag ko sa tubig na marealisar matawan itulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang bigay vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinao mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po.
Aksyon ang tabang ora mismo sa puntong ini mga kaaksyon. Makakasabay-taan sa tuyang resident legal advisor si Attorney Edward Barredo. Tanganing giyahan kita manungod digdi sa sitwasyon asin reklamo kang nababanggit niya itong mga bisita niya na paghahapon. Tama, partner. Importanteng maray ang presensya ni attorney. Tangarig ang ambuslados. So, nagre-reklamo. So, ina na pigreklamo. Nagaro may gusto man na ireklamo. Maintindihan ta kung ano ang pwedeng mga posibleng mangyari. Pero again, utrunta, ang objeto kan programang ini, bako na pag-iriwalon ini, bako na pagburulangon ini, kundi dapat kuta na magkasunod. Magkaayos, ayan. Attorney Tabi, maray na pagkahapon, ano ang masasabi mo, nadawag mo Tabi ang ambuslados, ano ang masasabi mo Tabi bilang sarong abogado? Maray na hapon sa gabos na nagdadangog sa tuya, tapos asing nag-observe, nag-subaybay kan sa tuyang programa, ano. Manungod digdi sa ining problema kay ining duwang mag-ina, nagpuon ini sa iwal kan sa indang mga aki. So ang mga involved digding aki, ang sarong aki is 12 years old, madam. Ang pigrereklamo, as in ang nagrereklamo po, perang edad po ang aki nindo, 5 years old. So ini pong mga aki na ini, considered ini kang layi na child by definition of law, since under 18 years of age sila, considered sila as child. Ngayon po, ang mga layi po manungod digdi sa child, igwa kitang tiga-apod na Juvenile Justice Welfare Act of 2006. Ini po solo na nag-amendar kan sa tuyang revised penal code. Kasi supposed to be ang age of responsibility, ang ibig ko sabihin, ang age of criminal responsibility kang mga aki, nagpupuon ko ta iyan. Kang sa dati tang layi, ang revised penal code, kudigo penal ta, 9 years old and above. So pag 9 and below ka, wala kang criminal responsibility. Actually, ang minority is an exempting circumstance. Ibig sabihin, ang mga aki na nakakumitar ki mga kasalan sa layi, pag 9 and below siya, wala siyang criminal liability. Ngunyan po, dahil digdi sa Juvenile Justice Welfare Act of 2006, inamyandaran itong layita. Ngunyan, ang magiging age of responsibility na is 15 and below instead of 9 and below. Ibig sabihin, pag ang edad kang aki mo 15 and below, exempt man siya sa criminal liability. 15 anyos pababa. 15 anyos pababa, Opo. exempted sa criminal liability. Dati 9 anyos pababa. Opo. Dahil digdi sa Juvenile Justice Welfare, kaya po baga nagiging controversial din ito. Nagagamit daw kang mga sindikato. Allegedly, So mga minor de So edad. mga minor. oo, tapos kaining mga drug syndicate baga na siya ang pigigibong Courier. Ang mga drug, ini pong law na ini, nakabatay po ini siya sa United Nations Convention, Declaration on the Rights of Children, kang UN. So ibig sabihin, kasi ang Pilipinas po, kabali po kita sa Family of Nations, signatory po ang Pilipinas, duman sa United Nations. Kung sabihin, miyembro kita kung ano man ang pigluwas ng United Nations, piga-adapt yan kang Pilipinas. Kaya po, piga-adapt yan kang Pilipinas kasi piga-recognisar po kang Pilipinas ang role kang aki sa nation building. Kaya po, ang polisiya kang estado ta is to protect the physical, psychological, and emotional well-being of the children. Opo, kasi po, kung mahihiling mo sa gabos na mga kaso na kabali ang mga aki, ang sabi kang layita, ang best interest of the child ang magiging primordial consideration. Pag sinabi mo primordial consideration, ang pinaka-importante natatawanan ki attention. Ibig sabihin, halimbawa, ang aki na ini, eventually, nag-file si madam, ki complaint. Representative siya kang aki niya, nag-file siyang complaint against sa aki mo. Mangyayari po, dahil po sa lay na ini, kasi exempted siya sa criminal liability, ang mangyayari po sa aki, eventually kung na-found out man siya na guilty or kung daiman, kasi ang sabi kang lay pa, in all cases involving a child below 15 years of age, at the time of the commission of the offense, shall be immediately dismissed. Ibig sabihin, i-dismiss siya, however, i-refer siya sa appropriate social welfare Sa sa DSWD. Kaya po ang mangyayari po, base digdi sa istorya nindo, kung ang aki niya, dahil naman na, kumbaga, eventually pag nag-file siya, ang aki niya na found out na guilty kang sa iyang nagkasala. Opo. Or kaya before pa man i-file, pwede yan sir i-refer sa DSWD. Kasi po ang mga aki nganyan, hindi man siya pwedeng ikulong. Kasi yan, prejudicial yan sa development kang aki. Imagine ang aki, isilaog mo sa
karsela, kasarabay. Kasarabay kan mga tatuan. Kan mga Madakula tatuan. yan, iba Mas ang lalo, environment mas lalo. sa iyo. Kasabay partner kan mga Sputnik. Oo, sa mga hardened criminals, day pwede. So dahil po yan dyan sa layo na yan, kaya po yan na nagiging exempted sila sa criminal liability. Ang pwede lang po itaw sa indang ang layi, intervention. Oo. Pag sinabing intervention, kukuha ko niyan sa indang DSWD. Ibig sabihin, kung siya, ang aki niya, dahil niya naman na... Asikaso. Napapadakulan din maayos, din tama. Kumitar na siya kay mga pwede na siyang i-considered as child in conflict with the law. With the law. Oo. Ang child in conflict with the law, yan sa mga aki na, ang sabi kang definition kang layi, accused as, alleged of, and adjudged as. Ibig sabihin ng kung accused pa lang, dahil pa siya pinailan kikaso. Kung adjudged, napailan na siya kikaso. Tama. Kung halimbawa, nagkumitar pa lang siya, ining early stage kang problema nindo, dahil pa mabaga siyang kaso. Kaya accused of pa lang siya. Alleged as, allegedly, nakakumitar siya ki sala. Kung mahiling mo, ang problema kay nindo kung nangyari iyan sa eskwelahan, ang apod kaya yan, bullying. Bullying. Opo. Attorney, nailing mo tabi sa video kang pangyari na actual. actual na panununtok kan 12 years aki old. niya na 14 years old. 12. 14. 12. Tapos sa 5 years old. Duman tabi, attorney, sa nahiling mo tabi na pangyayari, pwede na ba ito nagamiton ni Madam against aki niya? Opo, definitely igwa siyang karapatan na para i-enforce ang kang aki niya. Kasi ang aki niya nakulugan siya. Ibig sabihin, igwa ko tang criminal offense, igwa ang crime committed. However, Minor exempted ang aki dahil nga minor siya. Tinawanan siya kang layi. So kung isasampa man yan attorney, madidismiss yan. Madidismiss po. I-refer po yan sa appropriate social DSWD. Sinda po ang ma-intervene kayan. Kaya nga ni po. Magkakaigwa na lang yan kay mga inapod kay ning counseling. Kukuhaon man girari so aki. Opo, kasi ma-undergo po sinda sa tiga-apod na intervention. Ang sabi po kay ning Juvenile Justice Welfare Act. Igwang division sa DSWD attorney, Crisis Intervention Unit. Iyan po yan. Iyan po ng mga arog na cases. Kasi ang intervention ba, iyan sa mga series of activities designed to address the issues that cause the child to commit an offense under the Philippine law. Ibig sabihin, pwede siyang mag-undertake either counseling, skill trainings, and education kung dahil siya na-edukar. Kasi may mga aki baga na dahil lang sa educational background niya, kaya nagko-commit siyang araw. Kaya dahil edukasyon, kaya po nagiging marahas siya, nagiging cruel siya sa Sa mga nababanggit mo yan, attorney, ma-fall yan duman sa intervention. Intervention. Opo. Alimbawa, nagkaigwa na ng intervention sa aki, pero itong maximum days or months. Depende po yan. Kasi po ang criminal law system instead of retribution, magluluwas po rehabilitation. Kaya po kita, kasi pag sinabi mong retribution, eye for an eye. Kung namatay, papatay man. Wala po kita dyan. Kita po, rehabilitation, kung mapapansin mo, ang mga criminal law, ang penalty impose niya, permi lang po yan, imprisonment. After imprisonment, paluwason siya pag nag-serve. Di maluwas pala hindi tabi attorney, so pigsasabi na pag an aki minor, nagkagibo ning sala, ang may liability ang magurang. Ini po, ang provision, exact provision kang layi. So sinabi ko kanina na pag under age of 15 and below, exempted from criminal liability. Kaya lang ang sabi kang second paragraph kang law, however, the exemption from criminal liability shall not include exemption from civil liability. May civil na obligasyon po ang magurang. Ang basis po kayan, ito tiga-apod tang quasi delict. Ang apod mi po kayan, vicarious liability. Kasi po, igwa ka mong parental authority and at the same time, responsibility. So, ang magiging basis kang lo kayan, itong quasi delict na whoever by acts or omission, there being fault or negligence, shall be liable for damages done. Ibig sabihin, since ang mga aki, sabihin nangyari na nag-file sindang kaso, siyempre may gawa siyang, ang akin niya, nag-suffer ki trauma. Pwede siya mag-allege nga ki moral damages, maka-claim siyang danyos perwisyo duman sa magurang. Opo. So, actual naman, pag abot sa nagkaigong medical certificate, nagkaigo siya ki sakit or whatsoever, eventually, may liability po ang... Opo. Aside sa criminal civil ang piguro nanta. Ang civil, subject yan sa... Financial. Kwarta, abonaran. Pero,
attorney, nababanggit na nangyari ito January. So, ngunyan bulan na ning Hunyo. Paano pa duman may papaluwas or maano Bako daw kaulangan, medical? so Medical yan na kan aspeto. pangyari. Yes. Daiman po, ang offense po, may prescriptive period siya. Depende po sa penalty imposed. Kung hilingon mo ito, kung halimbawa ang naging kaso niya ngaya, physical injury, serious physical injuries. Ang penalty imposed ng physical injuries, halimbawa sabihin ta na ngayon na ang maximum is 6 years, igwaman po yan kay corresponding prescriptive period kung rin ka mapile ki kaso. Ang iba, 6 months lang, after 6 months day. Kung bibilangon mo, ang pinaka-shorter period na aram ko is 6 months. So most likely, di pa man siya prescribe, assuming na January na nangyari, so problema. Pero attorney, kung nakaulay mi suaki niya, fresh pa sa iya itong pangyayari, napaibi pa nga ni, subot sabihon, May in trauma terms of pa siya. psychological aspect, may trauma suaki. Opo. Di ang ano ko po kay yan, since kasi ang magre-represent man po bakang akita parehas po sinda minor ang magurang. Eventually ang may liability man po ang magurang kasi nga di po pwedeng ikulong ang aki kasi against yan sa ubeto kang layita. Kung kaya barga sinda warang criminal liability pero ang civil na liabilidad ninda yaon man po giraray, katakod man giraray po ito. So napabanggit ng mga ka-aksyon ining mga paliwanag ni Atty. Barredo in terms of legal. So ay nadadangog ko igwaning May gusto siyang ihapot mag-attorney bago kita magtapos. Sige tabi. So, pag-post niya po sa Facebook, igwa mo po itong kaso, tapos pagharas po. Anong klaseng pagharas man? So, pag nailing po sa atin ang pusoaki ko, siyempre, igwa mo po katong trauma, abo niya na magluwas ka to. Yung panganay pati, yun ang sunasugo ko magbaba. Actually, madam, parehas ka mo kayan magkakaproblema. Ikaw, maging siya, siyempre siya, mapay Siya, gurang na siya. May parehas man po, madam. Ibig kong sabihin, kasi, halimbawa, assuming na sabihan niya kimalain so aki, considered baga ang aki mo na minor. Child abuse man giraray yan. Ikaw man, same man. Halimbawa, may sinabi ka man sa akin nila, child abuse man po giraray ito. So regarding naman duman sa pag-post niya sa Facebook, igwa ba itong criminal liability? Separate ba nito? Lalo pa una na-involved dyan so aki. Kasabay po iyan. So ito pwede niya itong gamiton sa iya. Again sa iya. Kaya nga ni, mutual ano na lang kamo since kasi nahihiling tangon yan, igwang cost, kung nata inadagit. Subago pati, napot ko kung willing man siyang patawadon si Madinya. Pwede man daa. Actually, sir, maano ko lang kasi minsan, usually, ang video baga paano, ang nakaka-capture niya lang. So mga eksena na, minsan, kung alam ako, nadagit ako digdi, dahil man aram kung ano. Anong pinunan? Anong root cause? Ngunyan, itong mga root cause naman sa Indo, dipinsan Indo ito. Let's say, nag-file siyang complaint, kamo po ang madipinsa ka ito. Kasi kamo ang pigre-reklamo. Ngunyan, nadangog din do ang advice ni attorney. Parehas kamo magkakaigwa ng problema. Kung magkaso siya, may civil na pananagutan. Pag nagkaso ka, igwaman siya ng pananagutan. Parehas ka mo madepensa, di ba? Dahil daw pwedeng magkasundo na sana kamo. Total magmadi man kamo. Pirang taon na kamong magmadi? Pirang taon kamong magmadi? Sa bagay, 5 years ng inaanak mo. So willing ka na maghagad ng dispensa, willing ka man na nagungunan sa iyong pag-agad ng dispensa. At the same time, parehas kasi ka mo, nababanggit ni attorney, kung mareklamo ka, madadalaganan siya. Mareklamo ka, madadalaganan siya. Sayang kan pagiging madi. Oo, at saka uralawig na proseso yan. Madi. Lalong maglalaan sa indong magararaw talagang pag-iriman. Mahapot ko lang, in terms of financial, may kakayahan ka ba? So kung ayan, saruin sa mga Aron sa bago aspeto. nabanggit mo, kaya mong patawadon si Madi mo? Melody? Makirani mo sa... Opo. Makirani lang ang Makikuapo mikropono. kang kaya mo bang patawadon? Si Madi mo? Si Madi. Ano pa ang gusto mong gibuho ni Madi para mapatawad mo si Madi? Makirani lang po. Kaya po, kaso, aki pong nakulugan niya, ito po dapat niyang kaistorya. Kung duman maghagad din tawad, okay man sa tapos imo? po, pabulungan po, payo niya pong nabtigmamati niya po ngunyan, sir, ma'am. Okay. Okay, Mary Joy, ang hagad ni Madi mo, kaurunon mo sa inaanak mo, tinubong mo pala nito. Nagkakaigwadaan ng trauma or Tapos, natatakot. dumang ka magagantawad, in kaurunon, at saka ipabulong subukon. Ano masasabi mo? Hindi ko, ayan po ang gusto niya diyo. Garo medyo may dagit pa. Dayawan. Oo. Pwede mong kaulayon. Kaya mo naman napatawadon si Madi mo sa pag-post niya sa Facebook.
Takun kaya kanya man napatawadon duman sa ibang Naiirit eksena. ta kaya baga, may pinagpupunan. Pero kung pupunduhan nindo itong sa indong Ta- iwal, Ata dati man nabagay ng pag-iba-iba nila, nagtatao siya ning panira pagunto. Siya human. O ano, kung may gusto kang sabihin sa iya, sige, sige, i-direct ano na. mensahe mo kay Ako, di Madimo? man akong problema, patid. Luyo na lang may nagtataram sa kuya na, niya, kasuhan mo iyan. Ano nga na yan, so may kaso. Di man ako naglalako, di ako nagpupursige ka to. Pero pinaabot niya digdi, sir. Hindi lang. Oo. Ano, kung mahagad ka ning tawad, ta siya baga, willing man Aloy na ako nag-agad sa sa Pero baka problema sa nito. pagi kang programa ini. Kung Ano digdi, pwede daw ano na daw, kung digdi. magkauyon Malay ka mo, digdi magbuon ang sa indong pagbabalik ka, friendship, madi. Abo ko makiplastikan pero daiman. Abo mo na. Abo ko makiplastikan. Ako man sir, abo ko nga po makipagplastikan. Sangon yan talaga, de ko kayang maski So dahil ng areglo. oh, parang, abo ko na aki problema yan para sinda so nagtataw kay aki problema. Pero kung bago mo ko na, kasi willing Pero kung man dahil ka ikaw, mo magkasundo, mas dakol ang problemang sa saparon nindo base duman sa paliwanag niya, magagasusan ka mo, parehas ka mo o apektado. May liabilidad. Ano daw ma'am, kung pwede, magpakumbaba. Ta kasi siya, willing man Parehas. siya. Ang gusto niya man sana, maaraman mo na may sala na ginibos so aki mo, tapos sutuhon mo da so aki mo, okay man sa iya. Tapos subukol, ipabulong. Oo. Tayan baga iriwal kan mga Yes, iriwal kan mga aki na dapat ko taan kitang mga magurang Dahil na tao talaga, kita magiya dahil na ka mo para sa pwedeng inda. magtinuhan ni Madimo? Pwede pag-isipan. Dahil na, maisip ka pa kung pwede mo man sanang gibuhon ko niyan. Pwede opinion kang agom ko. Ayaw, so ago mo? Oo. So opinion man kang agom Yaw ko. man sa agom mo? Bako malang kami Aram mo, bigyan taramon ko sa imo ma'am, kita bilang ilaw ng tahanan. Ano, ilaw. Makonsultang una sinda sa mga misteryaw man dyan sa luwag. Oh, sige, pwede tawan taning 2 segundo. 1, 2. Dahil, kamo baga bilang ilaw ng tahanan, kamo kutaanan mataon Kasi ng siyempre, pag liwanag. nagkasundo na kamo, so magpadi, pwedeng magkasundo naman. Kasi partner, mostly man kan mga lalaki, nasunod man sana sa mga babae. Ano daw kung sa imo po magpupuon ang pagiging magbati giraray ni dumadi? This is your time. Ano, pwede ka mong mag-uron? Manay, Melody? Pwede ka mong mag-uron na duwan ni Madimo? Face to face? Ano daw? Ano daw manay Mike, kung... walang problema sa iya. Pwedeng magraniyang kamong duwa, manay? Sige na. Sige na? Sige na. Ha? Kung baga, ay ning programa taan pinaka-obhet o digdi, bako para ipag-iwal. Oy, magkasundo nga Ang dapat. mga may kulog ning buot, ang pinaka-maot mi digdi, ang maiayos, ang mga igwal Dati man kayo na okay ka mong duwa, siguro, pirmi man ka Hindi mo. masana Nagja-jamming man ka mo dati? Perme. May Nag-set mga ka picture mo? pa nga may mga picture pa. Nag-set pa ka mo? Sayang. Nag-set ka March, mo? February. Sayang baga kan sa indong pag-ibahan. Ano ang piga-shot-shot ninto kang kuhan? Jean. Diba? Okay man palang kamong duwa. Okay man baga. Dahil baka kulang sana kamo sa Para sa pag-uron. mga aki, mas madakula nin marayan sa indong mga Mas maray aki. nang ibalik kung nindo ang mailing. maray na pag-ibanan. Ang maray na pag-ibanan. Maski ang bisita tang abogado, ang mga abogado, mas gusto nindang nailing na nagkakasundo ang mga kunyan. Maramang po sinang gagana sa kaso. Kasi Gabos birthday. pagkatapos kang kaso, ang mangyayari, so nadaog, dahil niya man maaako nadaog siya. So nanggana man, dahil niya man makiklaim na gana siya. So sa ibong dahil man nagpadaog, nadaog lang siya sa desisyon. Kay iriwal manggiraray. Iriwal manggiraray. Iriwal manggiraray. Ano daw kung pwede magsabatan ka mong duwa? Tapos abrasa. Alang-alang sa Mga ikakatuninong kan sa indong mga aki, taka mo mag-neighbor man sa na magmadipa. Madi. Ano, pwede ka mong magkasundo manay? Very Iyan good. ang pinaka-beto para sa mga aki na sana. Sige po. Okay. Sige. Melody? Pwede ika na lang po magrani. Parehas na lugod. Meet sa halfway. tahaw. Aram mo, pag nagkupuan ining duwang, magkakasundo ini. Na magmadi. Nagtatawa ng kigulay. Pwede- Nagsya-shotting. Pwede, may Nagja-jamming. aki pa ka muna Ayon sa mga may picture- aki pa ka muna ayon sa mga day picture pabunyag. Hindi, makano sa Ay, sa mga picture nindo kan medyo... May aki pa ka muna day pabunyag. Igual sir. Natamanina ka. Ikaw manino. Oh, Manino. Iyo. Yes. Para lang gusto ko mailing ng Magigig gamon. gusto mo Yan. nga ang sinang magimadihon. Iyo. O di na, sabi Letter, ako di mo gusto gud maging ninong letter di. Si attorney din. Pwede po magranihan ka mo. Oo, Sa tahang, sige. baka lamang pag nagkupuan ka mo, magkasundo na. Sige na. Manay Melody? Oo. Tabi? Sige na. Mas Malay mo. magayon. Malay mo, pag nagkakupuan ka mo, aram mo sa experience Maluwas ami. ka mo digdi mauli kami Oo. mauli ka mo sa lugar nindo na kamo okay na.
Pero maninang ka, ha? Ayaw, Okay, may sige. problema, ikaw maninong ka. Iyo! Oh, Basta ninong. garaw ko yung tablet. Sige, na, Manay, manina. ano, Sige dito na. sa tahaw. Oo. Sige. Oh. Oh, sige. Maungkang pa. Sige. Manay Melody, tabi, bali Sige. mo. Oo. Sige. Lumuyan ta. Sige na, madam. Dahil man sige mo, na, nagbubuhat yan, bababa na. Sige na. Oh. Diyan sa tahaw. Baan, Sige. pag nagpupuan ka mo, magkasundo ka mo. Oh, dali. Sige na. Ayan. Dati man ka mo nagja-jamming pala. Oh, sige. O ma-sponsor ako sa rong kahon kay itong piga. Ah, dali. Sige. Ah, Sige dali na, na. Yan. Sa ako na nindo dati. Madi, padi. Ah. Mads. Sige na. Oh, Mads. Sige Sige na. na, Manay. Ah, dali. Ako na, ugma ako. Ah. Ayan. Eh. Magmadi man sa Oh, dahil nakupuan na ka mo. kupuan. Baba na, Sige Manay na. Melody. Sige na. Baba na. Yan. oh. Yan. Bako man kami arog kat ng kukupuan. O ngunyan, na, yun di na. buwan na. Para yan sa Sige na, sana oh, Mads. yan. Mads. So na yung pralastikan. Sige Ano na. ang oh. sasabihin mo kay Made? Ano sabihin mo kay Made? Sorry. Oh, ikaw man, Made. Dahil naman, wala naman plastic. Dahil Wala ako. na. Ulo ko niya, Ano Made. talaga ka nang magmade? Ano ang masasabihin mo? Nagsorry na siya. Ayan. Ano ang pwede mong ipangako? Ano, makaraso pa ka mo? Dahil nakamu Dahil. makaraso ta, pirming-pirdingan eh. Ano ang pwede mong ipangako kay Made? Na tanganing... Dahil na mangyayari, Dahil na mautro. mangyayari. Ano? Anong pwede mong sabihin sa iya? Taka mo okay na ngunyan. Dahil na malaog so aki mo sa arong ninda. Dahil naman nagluluwas ang aki ko. Pero okay na talaga sa imo. Okay. Ika, Manay. Ikaw manay. Tangan dahil problema lang. Gusto ko lang dahil na pag-uliton sa mga arog-arog Oo, kanina. dahil na ka mo mag-iwal pa. Tapos nag-iwal pa ka mo. Tapuson ta na inidigdi sa programa. Yan. Dahil na ka mo makabot kung sa'in. Ano ang pagmati ngunyan? Dapat pag nagluwas ka mo ngunyan digdi, ma-happy na ka mo bilang magmadi. Ano ang pagmati ngunyan na nagka-okay na ka mo? Ano ang mas namamatian mo? Mikropono. Melody. Ayan, melody. Ano ang namamatian mo ngunyan na okay na ka mo? Okay lang po. Oh, ika man. Okay lang. Okay? Attorney, salamat sa pagtawag Aram mo kaya, attorney, dahil man... Aram mo, importante sutin na rin ni attorney. Sa kaso, dahil man talaga kitutong nanggagana. Sa desisyon, may nanggagana. Pero so, actual na kwan. Sa puon talaga, attorney, dahil man masyado maiiling mo talaga. Tabi yung mainit Pero, pa. Mainit pa. Pero malay mo, malay mo, sa pagi kang programang inina ang puon na baad magkabalikan ang mahamis na pagiribanan Ni Made, kan ni Made. Ayan. na inaanak man sa napalan. So, aki ni Manay, Melody, ni Manay Mary Jo. Eventually, masubside na Na dati, nagja-jamming sindanin, suwa. Gin suwa. Oh, Ayan. So yan mga tugang mga kabarangay ang itinampok na problema and pangyayari sa Barangay Buraguis sa lado kan magmadi na na-involve so sa indang mga aki na pati so sa indang sumagpaliyaon man dyan sa luwas. Mga tugang, abangan nito sa samuyang pagbabalik, iba naman na tema. Tungkol naman sa tablet at sa cash na nakataya. Mauran kita ng papremyo mo niya na pagkahapon mga kaaksyon kaya antabay sa nakamong babalik pa ang Tabang Oro mismo. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko online TV page. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan,
Ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. Sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara ni Kauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko Online TV page. Kampanahon pag uli mi digdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan bikiinuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay Puhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig. Ano? Daing naman po nindo kay Puhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig, asin, masasarigan, tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni sa inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol, digdi sa bilog kainiong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga, ng tubig, na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement, dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Nagbabalik mga ka-aksyon, ang tabang ora mismo mga ka-aksyon. Uyan na sa tuyang pinagahalat partner mo yan pagkahapon. May manggagana kitang Lucky Tablet the winner. Kaya nga ni kapot-kapot ko ng tablet. Ang nanggana, napili na nanggana kang tablet duman sa mga nag-comment. Uy, huraray ko yan Puro ni alay yung partner. partner. Sige. Ang sa tuyang Lucky Tablet giveaway winner, siya tabi si Dayan Juneda! Congratulations, Dayan Juneda! Ang naging mensahe ni Dayan Juneda. Basa, partner. Ako po, si Dayan Juneda, nag-aaral sa San Antonio, Tabaco. Sana po mapili niyo po akong mabigyan ng tablet para po sa aking pag-aaral dahil sapat lamang po ang aming pang-araw-araw na kinikita ng aking mga magulang. Salamat po. Ayan. Very maiksi, pero Malaman. may laman. Oo. Ayan. Congratulations, Dayan Juneda from Tabaco City, Philippines. Ang pagkikita kan sa iyang parents para lang sa pang-ural daw nindang pangangaipo. Yan, kaya Dahil dahil kapasidad kakayahan. na makabakal ng tablet. Correct. So, paano ini ni Dayan Juneda makuha na tablet, partner? Dayan Juneda, kung ikaw nagdadalan na
para ma-claim mo ang sa imong tablet maghalat kanin apo dali sa muyang staff kuno arin asin kun paano mo ma-claim ang sa imong brand new tablet. Ano ang dapat gibuon, partner, para manggana nin tablet ang mga estudyante? Para sa mga student out there, para manggana ka mo, kinakaipuan lang do mag-like sa muyang official Facebook page. Mapili naman kita kan sa tuyang maswerteng cash raffle, partner. Oy, oo. At saka dakulong kitang naghiling ko niya na. Ayan. Si Magdalena Cas, si John Ray Dado Barameda, Jilin Del Mundo. Maray na pagkahapon. Ayan, Dakulon. kadakol ang nagko-comment. Oo. 2,800 ang sa tuyang viewers. Oo. Kaya, Ngunya naman, partner, mapili na kita kan maswerteng manggagana. Ayan. Ningkas! prize nin 1,000 1,000 pesos! Congratulations, ha! Abang-abang tabi sa mga nag-comment. Pero partner, sa mga mauot man mag-comment, sa mga masunod niya itong episode, simple ang mechanics, mag-like and sa muyang official Facebook page. Tama. Sa tuyang live episode, mag-comment kung nata kinakaipuan nindong mangganan in cash, as in mag-tag ning tulo, the more, the better na FB friends. And syempre, live na live, may manababasahon na sa inyong mga comment dahil araw-araw na live ang Tabang Oras mismo. Yan, live na live kita alauna nin pagkahapon. Ang mahiwagang, ano ang program? Fishball, Oy. pasok! Pasok. Dadadadadadan. Yan. Ayan, Ayun. buhok pa sana, ulam na. Beautiful na. Ayan, partner! Initabi sa mga nagpadarakan mga comment. Ohoy, ayun na ini. Yan. Yan na yan. Naulog. Nahulog. An sa tuyang maswerteng winner. Siya tabi si 1,000 ini, no? Yes, Jeremy Cas. Jeremy Cas. Numero. Kaya mananggana siya ng Cas. Kaya, Jeremy Cas. dakulon siyang Cas. Number 0963 0963 197 197 9908 9908. Ayan. 0963 197 9908. Okay? Tawagan mo. Maswerte, partner, ang mga nagpadara. Yan, nag-ring na. Oh, ha? Irani mo dyan sa daghan mo, partner. Kung magsibag. Hello? Maray na pagkahapon. Hello po. Hi! Nataulukunan ka. Ano ang sa imong pagmate? Tita po ini ni Jeremy. Ah? Tita po ni Jeremy. Hi, si Tita ni Jeremy. Hi, tabi si Jeremy. Hi, si Jeremy. Sumama po ang yaon. Sumama, hi, sumama ni Jeremy. Oh, siribot-sibot sinda, partner. Oh, siguro si Magbasig Jeremy. kung ka mo. Siguro si Jeremy. Si Jeremy, nubli ng cellphone. Pamangkin ko po ini si Ime. Nata po tayo ini ang numero na tigtaon ni Jeremy. Daima po kayang cellphone si Ime. Si Ime. Si Ime, nakas, yung ngunyan. Ang winner. Sisay po ining kaulay niya mo. Hain po si Jeremy. Hain po si Jeremy. Hain po si Jeremy. Nag? Hello po. Hello po, nanay. Ika po ang ina ni Jeremy. Ni Ime. Iyo po. Hi, si Ime. Gali po kaya. Nagsain. Nagsain po. Kaibahan po sa pinsan niya. Pirang taon na po si Ime. Ano po, 13 po siya. 13 anyos. Opo. Nababanggit po ni tita na daing cellphone po na ginagamit si Jeremy kaya nakisubli sa iyang tita. Opo. Opo. Ano po ang pangaran mo, nanay? Linda kami, ma'am. Ah? Linda ka. Linda Cas. Nanay tabi, makisabi na lang tabi kay Jeremy, kay Imi, na siya tabi ng gana nin 1,000 pesos. Hali kay Congressman Saldico, kay Congressman Pido, kan ako Bicol Party List. Nanay, taga sain tabi ka mo? Bangkilingan, Tabaco City, tawi marang. Bangkilingan, Tabaco City. Ayan, nanay, congratulations tabi ng gana nin 1,000 pesos si Jeremy. Ano tabi ang sa imong mensahe tabi, nanay? Nanay. Nanay. Thank you very much, madam. Thank you very much. Salamat. Opo. Opo. Okay. Sa info tabi ni anong
gagamitan kan 1,000 pesos tabing ginanahan ni Jeremy? Iba kami kung ano niya, mga minsan kaya po wala siyang mga gamit pag nagmumudyo po kaya. Nagmumudyol. Ayan, Sige. pangbakal ng mga materyales sa activity ni Jeremy. Opo, nanay. So, Opo. may maapod na lang sa iya. Nanay, may maapod na lang tabi sa Indocon pa, no? Ma-claim Makwa. ni Jeremy ang ginanahan niyang 1,000 pesos. Nanay, mensahe mo tabi kay Congressman Saldi asin kay Congressman Pido, kanako Bicol Party List. Maraming pong salamat, Congressman. Okay. Ayan. Congratulations, tabi, nanay. Salamat. Salamat po. Okay, partner, para man duman sa iba ng mga gustong manggana, anong sa indang dapat gibuhon? Partner, aram mo, maugma ako kasi maski nakisubli lang si Jeremy sa iyang tita. Tadeng cellphone nga ni partner. Saka kay po pala ni mga gamit pag nagmumudyon. Oh, yes, importante. Okay, anong pwedeng gibuhon, partner, kan ibatang mga kababayan para manggana man ng cash? Sa mga estudyante na yaong tabi dyan na nagmamauot man manggana ni cash, manggana ning tablet, importante magsunod ka mo sa Muyang Mechanics. Kay puhan lang mag-like at sa Muyang official Facebook page, mag-comment kung natakin na kay puhan nindong manggana, asin mag-tag nin mga FB friends. The more, the better. Ayon, araw kang kasimple ang paliwanag ni partner. Kaya ano pa ang pigalat nindo? Mag-comment na! Mag-tag na kamo, mag-comment Yan. na, mag-share na! Dahil na ka mo magparaturtan ka, sayang kan panahon, sayang kan oras, mas maray pa mag-like asin mag-comment, digdi mapapakinabangan pa. Tama. Asin yan po, mga tugang, ang makabuluhan na pangiriban ng tangon niya na aldaw nin Miyerkules. Igwa kita nin mga bisita na natawanin magkakanigong abiso and syempre igwang sorpresa na tablet para sa estudyante, igwa pang cash para sa mga kababayan tang Bicolano. Digdi lang yan sa programa kan Ako Bicol Party List sa paagi ni Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin tabang ora mismo. Asin dyan ang mga kaaksyon, nagtatapusan sa tuyang programa ngunya na pagkaldaw sa agaliwat, live kitang madadalan asin madadangog, digdi sa programang tabang ora mismo. Kami ang sa indong nakay Riba, dengi ba? Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Joshua Martinez, Mr. Siram, mabalos sa Indogabos. God bless Bicolandia, mabuhay kita gabos. Maray na pagkahapon, asin salamat.